Sot kenangsot abangphu bangphi dopik ilitum along. Seta la kapachipon nangji kenangsot abangphu bangphi atum dak kachetong dopik puvoiphit sitame apor kadure pen ajok la-an kapachinipon-et un-edet tahaiji mene seta nanglitum bijapo pusi neli kecheng pen nanglitum aphan choningri-iklo. Lasi kechengsi neli nanglitum athengno pachinipon-ikpo, dak stage along kevangji aphan neli choningri-pon-ikji, hangpon-ikji. Labangke labangso Karbi Anglong alongle pherang jokvan nangji jasemet, PGR alongle, VGR alongle, department alongle, forest area along, government alongle, angtan pen kevang akhei atum aron re pen nangdohuk ajoine ilitum akhei sungpiklo. Angtan pen vang amat lahai government alongle, non PGR alongle, punon dak ke hem ta chikim longle, rong ta kim longle pu constitutionally isi restricted ahavar lo. Lason thaksi VGR along ta lason thakthaklo, department alongle along ta lason thakthaklo, dak ke angtan pen kevang atum aron re pen dak hem nangkachikim abangke lake constitution ahin pen ta alangtum aphan permission pipe. Lasi laso aron re pen ilitum alongri arlo, government alongle, forest reserve, PGR alongle, VGR alongle, department alongle along angtan pen kevang atum nangdohup ajok ilitum a-political power ta pini ilitum arideng pen bang akhei arideng si damjuilo, kethenei isi katora. Hini abangke angtan pen vang amat la government alongle mukha along aron re pen nangdohup, aron re pen kedo angtan aso atum ajoine pini ilitum achokam amo bang arideng damjuilo. Ladak sakori kelong pen chenglok, contract kelong pen chenglok, angtan pen kevang atum ajoine si labangso alongri aso vek atum, laso alongri ahemphu vek akhei atum abangke pini kesung keboi kepho inanglo, keduk inangbomlo. Laso kamatha pen ajok penang along kethurmi ove kimi atum Karbi akhei jokvan nangji, emethang alongle, emethang alongri, ilitum aphu Semson Sing Ingti 1951 aningkan nangkekim pitekang ateng pen dothip nangji, ilitum alongri asar alongpat sar atum kekim kerang alongri jokvan nangji, Karbi akhei aman apeng pirthe adorbar along ingtangdun pring nangji pulotangte la angtan pen kevang aso atum aphan aron re pen nangkedohup atum aphan ketharle nangji pu akachesong labangso kemang pensi pini ilitum dak chingrum ilonglo. Lasi alanglitum aphan labangso ke akachesong along kechengsi ladak ilitum aphan abe kapaphrang le punon, mate ilitum aphan pangrum le punon, mate ilitum kachingrum ajakong along anujokpi ason ilitum alanglitum aphan ilitum athengno pachini-ikpo. Lasi kechengsi la hunger strike along kangnivek akorte ingjir bang sirkep atum aphan dak stage along alanglitum aphan neli hangpon chengji. Lasi kechengsi neli dak mei along kapachiniponji lake akehai Litsong Rongphar, nangli nahok kedo pusitame rat along vang pen nangchepachini aphansi neli nangliphan choningri-pon-iklo. Alangli Litsong Rongphar, Umrangso. Laso atum thu neli chopha ponthuji, akehai Lipson Kro, alangli sitame nahok kedo pusita dak stage along vang pen rat athengno kachepachini aphansi neli choningri-pon-iklo. Alangli henlo Lipson Kro, akehai alangli Borjan ahavar si alangli hem do, lason athak neli chopha ponthuji, akehai Waisong Terang, alangli sitame dak stage angsong vang pen rat along chepachini aphansi neli choningri-pon-iklo. Adun thu neli chopha ponthuji, akehai Edison Tokbi, nangli ta nahok kedo pusitame stage angsong an vang pen rat along chepachini aphan neli choningri-pon-iklo. Adun thu neli chopha ponthuji, akehai pi Rupika Singnarpi, labangso kachesong choche junje ni, jo 16 ni 16 choche junje kachesong along Karbipi inutvet dak kedodun. Lasi alangli abangke penang atum pulo Karbi akhei along ta puthot Rongpharpi Rongbe keklangthu pusi pulo, lapen ahok lo ilitum alangliphan hokvek nangji, so arlo angbong pen amethang akhei alongri apharman arjapthip kachesong dun abang phinglo, Rupika Singnarpi. Lapen neli chopha ponthuji Harsing Hanse, alangli ta nahok le do pusitame stage angsong kevang pen rat along kachepachini aphan neli choningri pon-iklo. Akehai Harsing Hanse. Oh, alangli helo akehai Harsing Hanse, adunthu neli chopha ponthuji akehai Phelang Kathar, akehai Phelang Kathar, alangli ta nahok le do seta rat along chepachini aphan neli choningri pon-iklo. Alangli helo Phelang Kathar, adunthu neli chopha ponthuji akehai Bida Sing Ronghang, Bida Ronghang nahok le do pusitame nangli ta dak stage athengno an. Oh, nangne juni ke dak pon pine katora dochet pusi pulo. Oh, ahok rengno det pusi pu alangli abang. Akehai Jona Sing Rongphar, nangli ta nahok le do pusita rat along kachepachini aphan choningri-iklo. Ajo, honi thana ho. Ajo police ke nepon ko lake. Upai arlo pen ten level. Abang ta bihek ke di. Mane pu lut la pu screen arlo. Laba. Lasi alanglitum bang nerkep abang ke dak dothip pen jo 16 ni 16 choche junje kachesong Karbi Anglong alam, Assam angkangpi, India angkangpi, pirthe angkangpi, ka Assam arlo Karbi Anglong along Karbi pusi akhei do latum longle phelang aphan chesong bom pu kapachethangdun abangphu bangphi lo alanglitum. Lasi alanglitum apharman nelitum puthot kachesong akardom chepajir thupai Richard ta pini puri sina. Choro lo, lapen labangso kachesong along lake alanglitum bang sirkep vet lapu kalilo, ilitum Karbi Anglong eplang, Karbi akhei 5,50,000 a-Karbi atum ahirjume, Karbi Recho pinpomar pen danglok longri asar, rong asar pen chenglok, ilitum dak kaprek kaprek hamphang asong kachepahemphu atum, rat chari asong kachepahemphu atum, ke dak keklem kedam akorte ingjir atum anta ilitum arjap dun rap pediklo, lasi puthot neli nanglitum athengno pachini ponthuji ha kecheng pen ha Assam government pen tripartite talk dopin an o dunde pin labangso kachesong along arjap dunphit ilitum asongja akehai Robindro Rongpi alangli sitame rat athengno pachini aphan neli choningri pon-iklo. Adunthu neli pachini ponthuji akehai Soising Rongpi alangli sitame kecheng pen dak arjap dunthip abangphu iklo. Akehai Soising Rongpi iklo. Lapen dothulang ilitum non ove kimi angbong ilitum kachinghon nai, ilitum aphan kachesong arnivang sitame khei jok nangji pu kachesong along dode sangse akeng pen kedam bus kedun cycle kasolai pen pusita khei jok nangji pu kachesong along kaike jo padap keja ponver khei asongja pu akehai Angtong Ingti Kathar alang sitame rat along kevang pen kachepachini aphan neli choningri pon-iklo. Akehai Angtong Ingti Kathar nangli ta nahok le do pusita rat along nangkachepachiniji aphansi neli choningri pon-iklo. Alangli henlo Angtong Ingti Kathar, lapenso thakthak do-olang dak akehai Bikrom Rongphar methang matalo, dak laso kachesong along dodunthip abangphu iklo. ইয়াৰ লগতে মই চিনাকি কৰি দিব বিচাৰিছোঁ, বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত বসবাস কৰা অসমৰ আদিম অধিবাসী তথা অসমৰ মূল, অসম আৱিষ্কাৰ কৰা কলম্বাছ হিচাপে যাক আজি অসমৰ লগতে ভাৰতবৰ্ষত বসবাস কৰা সকলো নাগৰিকে গ্ৰহণ কৰা এই কাৰ্বি জনজাতিসকলৰ যি ভূমি আন্দোলন, সেই ভূমি আন্দোলনৰ প্ৰতি সহমৰ্মিতা প্ৰকাশ কৰাৰ উপৰিও আমাৰ এই আন্দোলনক কেনেকে সফল ৰূপত ৰূপায়ণ কৰিব পৰা যায়, আমাৰ এই আন্দোলনত সহযোগ কৰা, সমৰ্থন আগবঢ়োৱা, বুদ্ধি পৰামৰ্শ আগবঢ়োৱা এজন খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ হিচাপে আমাৰ লগত আমাৰ এই আন্দোলনৰ প্ৰথমৰে পৰা আমাৰ এই আন্দোলনত সহযোগিতা আগবঢ়োৱা আৰু আমাৰ আজিৰ এই সভাত উপস্থিত থকা ইণ্ডিজেনাছ ফৰাম আছাম, এই সংগঠনৰ প্ৰেচিডেণ্ট শ্ৰীযুত মৃণাল হাজৰিকা ডাঙৰীয়া, তেখেতক মঞ্চত আহি ৰাইজৰ আগত চিনাকি হ'বৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। মঞ্চত আহিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ শ্ৰীযুত মৃণাল হাজৰিকা ডাঙৰীয়া। তেওঁ হৈছে ইণ্ডিজেনাছ ফৰাম অসম সংগঠনৰ স্বয়ং তেওঁ সভাপতি। আমাৰ আজিৰ এই সভাত উপস্থিত আছে অল আছাম সোণোৱাল কছাৰী ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়নৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী বুদ্ধিম সোণোৱাল, ডিব্ৰুগড়ৰ পৰা, সুদূৰ ডিব্ৰুগড়ৰ পৰা আহি আমাৰ এই আন্দোলনত সহযোগিতা আগবঢ়োৱা। তেওঁ হৈছে বুদ্ধিম সোণোৱাল, General Secretary, All Assam Sonowal Kachari Students Union। ইয়াৰ লগতে আমাৰ এই সভাত উপস্থিত আছে অল তিৱা ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়নৰ শ্ৰৱণ কুমাৰ চাগ্ৰা, Vice President, Karbi Anglong District Committee। এখেতকো মঞ্চত আহিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। শ্ৰৱণ কুমাৰ চাগ্ৰা, অল তিৱা ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়নৰ উপ সভাপতি, কাৰ্বি আংলং জিলা সমিতি। ইয়াৰ লগতে আমাৰ আজিৰ এই সভাত Hello, check. Hello. উপস্থিত হোৱা বুলিয়েই নহয়, আমাৰ এই আন্দোলনত আৰম্ভণিৰে পৰা কেনেকে খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰসকলৰ ভূমি খিলঞ্জীয়াসকলৰ হাতত ৰাখিব পৰা যায়, আমাৰ এই আন্দোলনত আৰম্ভণিৰে পৰা সহযোগিতা আগবঢ়োৱা অসমীয়া ভাষিক যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সাধাৰণ সম্পাদক নৱজ্যোতি শইকীয়া, এখেতকো আমাৰ এই সভাত আহি ৰাইজৰ আগত চিনাকি হ'বৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। এখেত হৈছে নৱজ্যোতি শইকীয়া, সাধাৰণ সম্পাদক, অসমীয়া ভাষিক যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ সদৌ কাৰ্বি আংলং জিলা। Hello, hello, hello. এইখিনিতে এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, যদি আমি সদায় কৈ আহিছোঁ যে এই মঞ্চ, এই সমন্বয়, এই সভাখিনি এনে সভা নহয়, সেইটো হৈছে এটা আন্দোলনৰ এটা মঞ্চ। সেয়েহে বিভিন্ন প্ৰান্তৰ পৰা, অসমৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা আহিছে, এতিয়া আপোনালোকে ইয়াত উপস্থিত আছে। বেয়া নাপাব, আমি কোনো এটা গামোচা, এটা পহ, এটা মাফলা, আমি সেইটো আমি ঠিক কৰা নাই। আমি ভাবো যে সকলোৰে কৰ্তব্য আৰু দায়িত্ব আছে। এই দায়িত্ব পালন কৰাৰ কাৰণে ইয়াত এই মঞ্চত আহিছে। ইয়াৰ প্ৰতি আমি কোনো এটা সন্মান জনাব লাগে, আদৰ কৰিব লাগে, এইটো আমি ভবা নাই। সেইটোৱে দিয়ক, বেয়া নাপাব। Choro-iklo, lason athak ilitum along dolang labangso kachesong ha kecheng pen arjapdun thip abangphu, Karbi Lo Charli Asong, Biswajyoti Teron, alangli sitame dak angsong an kevangji aphan neli choningri pon-iklo. Akehai Biswajyoti Teron, akehai Mindar Phangcho, alangli kecheng pen sitame dak nangdodun thip choche junje kachesong along. Akehai Mindar Phangcho, nangli ta nahok nado pu sitame dak thengsong an kevangji aphan choningri pon-iklo. Lapen Babuson Phangcho, Babuson Phangcho, alangli ta Borjan havar pen kecheng pen dothip abangphu. Sonju Tokbi, Babuson Rongphar. Dak angsong an kevangji aphan choningri pon-iklo. Sonju Tokbi. Prodip Ronghang nangli ta rat along chepachini aphan choningri-iklo. Prodip Ronghang Phelangpi, Pranab Ronghang Phelangpi nangli ta rat along chepachini aphan choningri pon-iklo. Debo Teron, Debo Teron akehai sitame rat along chepachini aphan choningri-iklo. Rupon Ronghang ta rat along chepachini aphan choningri pon-iklo. Jibon Dera, Jibon Dera. Jibon Dera akehai name do, rat along chepachini aphan choningri-iklo. Robinson Rongphar. Nokso Rongphar.